Burma Yangonot Bibek Jyoti Bhante dole bujei dilo ekkan hoda. Asoron thai. Ekkan olode lokattacharya, jiyanotto olode goda sotto unor muktitte olode te olode asoron gorette. Mane sigette ai. Te di nombor bo olode iyot nyatittacharya, tarotto olode ei je ami do jatokot pucche, ukko bodhisotto jonmo jonmantore olode te olode jatto rokka guribatte te olode nijo jinghanot te dan gocche. Te bhante ikke jiyan gorer, jat rokkatte, iyan ami iyanore olode nyatittacharya hoi pari. Bharotottun ok, Bangladesh-ottun ok, potti hebot Burmat gele ami Yangonor, mane Burmar Changma milegunore pinonadi nejedi, somane nejedi, Jyoti Bhante omotte guri daroj gore, pinonadi nejedi palle, te sidugor Changma milegunore ba Doinak milegunore ba Tonjunge milegunore uri pini di paregoi. Guys, tui sale, balokkani enjoy song. So, idaṃ me puññaṃ, idaṃ me dānaṃ, nibbānassa paccayo hotu. Ei punyo utomo tattva, Changma tattva, udido, ugure ude. Sadhu, sadhu. Idaṃ me puññaṃ, idaṃ me dānaṃ, nibbānassa paccayo hotu. Ebar to ei je bhante je hamani gore, pinon pinon tode gojilo, iyanore ekkan bekka doj bhante siyan. Iyan olode, mane, bodhisotto unor tinan asoron thai. Ekkan olode lokattacharya, jiyanotto olode goda sotto unor muktitte olode te olode asoron gorette. Mane sigette ai. Te di nombor bo olode iyot nyatittacharya, tarotto olode ei je ami do jatokot pucche, ukko bodhisotto jonmo jonmantore olode te olode jatto rokka guribatte te olode nijo jinghanot te dan gocche. Te bhante ikke jiyan gorer, jat rokkatte, iyan ami iyanore olode nyatittacharya hoi pari. Te begolatte jiyan je asoranan age, siyan olode Buddhattacharya. Mane, iyot Chaturarya Sotto Arjo Ashtanga Margo je iyani age, siyan olode lab guribatte je asoron gore, tare olode Buddhattacharya hoi di aide. Te bhante dagi jiyan gotton, mui mone gorongge iyan olode je bodhisotto unor tinan je asoron age, tinan asoron olode nyatittacharya asoron olode bhante dagi iyan olode pore mui mone gorongge ai. Te icche tumi jara hi hoide pinon hadi dan gorolli, mui mone gorongge iyan olode je ei je kali dan age dano bidire, iyan hintu si dano bidire porer. Hitte porer? Idu Burma Changma unot olode hi hoide pinon hadi pinibar moton nei. Jehetu nei, tumi elokke tarare si obabpan tumi jehetu puron guri dolli, mane senotte olode iyan olode kali dano bidire porer bile mui mone gorong ai de. Burmar Arakanottun Jyotipala Bhante ei jabot Bangladeshot do jiye ji, Bharotot o, Mizoramot, Tripura rejjot, bohut jagat jeinei je bana Changma jador mileunor uron pinun Burma dejot enei Arakano Changma mileunore pine dibellai sot sot noi, hajar hajar boiyegi nijer hanat guri anjede dekkong mui. Ejo daroj gore, ami jedok bar ejir Burmat, tare pinon hadi ani dibellai. Te Bibek Jyoti Bhante holo bujei dilo, ei danan, kali dan do or oi or, tasara Bhante je achoronor moddhe, iyen je jatto bajeballai, sanskritiyan bajeballai, Jyotipala Bhante je ham gorer, senollai ami kritoggo. Dhonyobad, thank you, Bhante, tore dan gorongor iyan. Idaṃ me puññaṃ, idaṃ me dānaṃ, nibbānassa paccayā hotu. Imaṃ puññabhāge sabbasattānaṃ bhājema. Mok. Mok hitte hoi? Mui siyonge mok sobdobo olode bandor hoide ami. Iyan dile mui tare dai Siyong gorongotte siyan, hitte bandor hoi. Pali di olode makkata. Makkata. Makkata otto bandor. Ar bandor ottoyo bandor. Makkata. Sa sibe olode linguistic system-e judi ami sedi oi. Makkata, Makkada, Mogoda, sikke oi, Mogoda oi. Mogot rajyo. Na, sidikke noi. Sidikke noi, oh. Mane sibe olode hi hoide iye gorle ai, linguistic system-e judi poriborton guri di oi. Makkata tobu olode do oye goi. Undi akaran ami diye. Akar hitte yani olode poribortonsil do, bhasha poribortonsil. Te Mogoda o hitte guri oye. Te hitte bili ami Mokkunore Mok hoi. Mui jiyan gobesonat piyong aide. Ei je Missagiri rajyot Arakan rajai Changmaunore hi hoide ta bon naji dibo dai Changma rajare je bon, bon dibo dai je hi hoide ekkere i guri rageye, amot puttir rageye. O tara do uju ucche manuj, uju ucche manuj bolte hi, jehetu hudummo ekkan somporko oye, ta mone horotte olode amare iye no guribo, akromon no guribo ki. Se sujukko jinei te olode akromon gocche goi. Ei je iyan ek prokar olode sele olode oi bandoro dokken gurinei te olode juddo gurinei olode rajyoan dokhol guri peliye, Changma rajyoan. Te mui mone gorong sittun duri olode ami tarare olakke Mok guri dagi di ai. Hintu ei je onnanno jattune tarare sekke guri Mok hon kina, iyano ekkan gobesonor bisoy. Mui siyanne do dole hobor no pangor. Tobe ei Mokkoda, Mogoda, Mok, ei sobdobo mui mone gorong olode Palir Makkata, Mokkoto, sittun icche mui mone gorong. Age ekko Pali sobdo sibe oi? Age. Ha. Sittun icche. Tale ete Temmang, ini hi Arakani sobdo hotte? Arakani sobdo. Aro hi hi age? Temmang. Tembang, Soan. Piyong. Kyong. Kiyong. In fact, Mogo sobdo. Mogo sobdo. Tar mane Mokkoi amar je hiju Mogo sobdo tumiye. Summi. Hitte tumiye Mog loi, Changma loi do badabadi, badabadi gurinan ekotro doro roiye. Hoyekso bosor roiyon. Roiyon. Senotte Mogo sobdo. Aro hi hi agon sidikke? Mogo sobdo bhante. Mogo sobdo agon do ki, ki ki babibar. Thok, thok. Thok ano sa Mogo iye. Dena. Atho, atho. A thum uye. Thum. Accha. Thum uye. Hani. Age doro te Pali sobdo je amar age, Chakma bhashat hoyekkan ho, jemon jangal hi je Pali sobdo? Sangkama. Sangkama. Sangkama olode jangal. Jangal. Sabo olode jo oye goi. Jemon arekkan iye pilongi. Pot uleyo Pali bhasha, Pali sor agede patha. Patha. Patha bare pot. He. Accha. Te aro hi hi age ama Changma bhashar moddhe Pali sobdo hi hi age? Pali. Ghor, ghara. Griha, accha. Ghara. Am, amba. Amgula. Ambila. He. Amili. Ambila. Se Pali? Pali. Ambila. Accha, jo. Amili o na Pali? Pali. Oh. Tarpore di e Pali sikkun hinne tara sin hobor pan de san. Ami to hono Mui lekkone boi aso, doro jong do, Changma sotto dani dani Pali sotto agon. Bohut agon siyot. Au, ber, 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 ber. Tare dictionary guri paribo. Iya, boi ado, iya, kriya, nakken iye je gacchati, jatte, hatte, hudu jotte, sibe Pali de olode ti, ti, gacchati, ti, ti. Gacchati. Oh. E sibe olode ama loikke do se jinissan ni ar. Ami do agedi olode hudu jotte, hi hotte, hi gorotte. Pali de olode gacchati, ti. Te tibo olode hikke ama sidu olode de, te oye goi. Ibo olode, hi hoide linguistic system olode, ibe olode e, e oi oi. Te senotte olode tibo olode huddo te, te sikke oye, te, de, sikke oye goi. Wah. Interesting lager bhante. Linguistic system an olode sikke oye. Hi harone, hi harone, ibe honne honne mane, hi harone. He. Karana olode Pali totto. Ki bole? Bangla noi sale sibe? Noi. Na. Oh. Pali totto. Karane de? Hi harone? Ki upokar age? Upakara Pali tot age. Mane Bangla de olode prai odhikangso shobdo ole Sanskrit, iye Pali. Bangla manuj jani Bengali, jani jani tara Pali totto agon. Tarayo Bharotot manuj babe Pali totto thabak. Sibare tara jekhene Islam dhormo dujjon, si amolokke duri tara khan oye Arbi bhasha. Sadhu, mane sadhu bhasha ne konne? Arbi, Arbi. Arbi. Arbi ba sotto tara to doro sumi goja. Bo, accha, accha. Islam sotto. O sor agede urore, Changma sor agede. Hitte Buddhist babe Changma uni ruiyon, Changma sot Pali, puju Pali sotto age. Te ekku tui je hor, Birutobottun haba hene he, Manipur one oi, poile Sangata Nagara gojjon di. Gojjon di. Sakke gune. Tar pore aro Sompak Nagar gojjon. Sompak Nagar gojjon. Se hudu Sompak Nagaran? Uboretti, Borma uboretti. Erauri gango uboretti. Se male iyen oi pare? Oi pare. Se poredi aro gojjon de Moichagiri. Moichagiri. Moichagirittun aro hudu jelakke? Sarigang, Sarigang. Mane last Sadigang. Last Sadigang. Jani jani Bormari do ruiyo, se ruiyone Changma unore je Doinnat nange godajon. Te tumi asole ejo mane nigirebo agode ejo sale Sakko jador. Jigun Barmandi eccho. Tumi ejo ago. Ago, agi. Te ami jigun sigun advance oi jiyegoi de ayo. Oi, oi, oi. Oh. Sekkene Bormari do ruiyone Changma uni hom. He. Hom de duri mani power areyon. Nei, areyon. Bhasha ase ase ari jak, urun jinu ase ase ari jak. Accha. Eban te Sumulangan hi olode Sumulang? Sumulang, ami jodi sedi oi, siyan olode Pali Sumangalang. He. Sumangalang hobde Bangla di olode, Changma di olode Sumangalang. He. Sumangalang hobde ade. He. Ta sibe jodi ami jodi sedi oi, sibe olode Sumangalang olode Sumulang sobdo bo icche. Phulo Pali sobdo sibe sale? Pali sobdo. Jen ei je Sungulang. He. Langue ti age, subuji polle sibeyo si age. Sinto sibe ole Pali olode donto so neo. He. Ama sidu olode cho oi jiyegoi. He. Jemon ami idu olode Changma guri legon, donto so legon tara. He. Ami idu olode so, so borgiyo je so bo age, ami sibe loi ligi. Te mane linguistic system-e sele olode hi hoide nasikko borno je agun agon. He. Umo, ngiyo, moridonno, dontenno, mo, tar poredi olode iya, hi hoide onusar. Te sigun olakke porospor olode sigun olode poriborton on. Te mobo jidu olode nasikko borno, sibe olode ungot poriborton obodai, ama sidu olode Sungulang oye. Hintu sibe olode Sumangalang, mane gom ham.